Khrista me pumei yaphan, nyulom palom me. Ngaolakpa teman phei konnyüopa Reverend M Chemyu Konyak, Executive Secretary, Konyak Baptist Bumeinok Bangjum. Sha konnyüopu, konnyüopa, peipu tane moilan yoiyoi shotjing me ja me yong ha. Thank you, minyong phanang sha-a Kahwang ngao yah peilak jingne she konnyüopa te hipak phanang. Moilan shot kei. I she taipu, tiapu hatüopa, Jubilee üwangpa taitam woipa. Wangsampa taipu, Kohima Baptist, Konyak Baptist Bumeinok Kohima, nyompa, Bumeinok shotjing, Jubilee Planning Chairman and Secretary, Committee memberlan. Kohima me nyoipu, i shi angpu, Konyak, Honorable Ministers, MLAs, sokari toi me, shaoshanpu, yakjong pulan, officers lan, Reverend, pastors, special invitees, delegates, yange üjoi yong, tüome jempu kong, üwangne, tao hüyange tinok, yange Konyak Baptist Bumeinok Bangjum Mission Center mepu, Jesu Khrista yayang salam moilante tao jai tamnang, yange ünyei ne Jubilee, hatüo mongmei ngaolan, moilante hatüo jai tamnang. Kahwang ngao te yeshao me, ünyei ne, üpalan-e, lungmeilan-e, iman ngoh peipu pungai wante, numante minyong yephape yelen hu tao jingne, mongmeipu ngao inang. Jelalan, teman-a, Konyak Bangjum, yano Bumeinok me, hüke nangpu yao ya, hüke ngohpu yao ya, ready-made taopu kih-e teman-e ke ngoh peinang. Hüyangpoi numan shangyangpu jingne, numan shaoshiyangpu jingne, numan hangki hano she, toi taiye, pong te yu-e, Konyak jingne, üno Kahwang jingne she, likpu kaiye, nanwinpu kaiye, hatüo yaphan te ngoi tamnang. Woipalan, namno peipalan, Kohima Bumeinok, hatüo yaphan te ngoilak jingne, yoyo yaphan me, pu paiye, namno peipu, shaoshan nyupalan, üpa nyulan, numan khongkümpu te, Konyak Bangjum min me, Konyak Khristalan min me, mongmeipu, minyong phapu hatüo ngao i tamnang. Numan-e lingyang phei toimei, Kahwang aopu yepelak, hüyange Kahwange numante, i üjao, i ngaophen jing nyikwante, toloimei, mongmei me, numan omshi-o she, Konyak Bangjum min me, woipalan, numante, namnopalante, minyong phapu, hatüo ngao i tamnang, Kahwange moiman shi. Teman-a hatüo kihpu yongpu yeshen, Bumeinok me ngatpu chingpalan pipi she shotpu ei meinang, hüyange cameraman khan pra toh itu topic dia time te congregation tu screen te ni dikhaile bhal, attention alag hoi jai. Etu karne ki stage te manu ase, etu hi dikhaile bhal ase. Hangne hatüo aoyang ke ngoh hatüo tokphei me ngai kema, tüote yeshingpe len tainang, tüo jingne hatüo yoppe tüo ngao inang. Hatüopa Jubilee me, meitam yahlak jingne, namno numan-e nyikpu kih-e, hatüo me, Konyak Bangjum khongkümpu min me mongmei peinang, phalak khangwanang, mongmeipu, Kahwang te yoppu, hüyange Konyak jingne hatüo moiman, tüokhei tia, hatüo me, Konyak Bangjum min me, Mission Center pu, nyompalan lao mapu peipu nge mongmeinang, Mission Center pu, Pastor pa Reverend Holong, temi hatüo Jubilee me. Hüko ko om tüo meilak she temi omyang ngohnang, hüyange hüke meitam ja, hükepu mongmeipu, tam halak jingne, hatüo meitam pik-e tampu jingne, yonge mongmeipu ngao, hatüo i tamnang. Tiya, Jubilee-e, ngao ne tamhupu, hatüo ngao-a, Khrista me pumei yaphan. Ükengnyu-a, Khrista me pumei yaphan. Hüyangpoi tiya, nyulom palom individual life me, hangke pumei yaphan taopu ja ne menglak. Hatüo ngao ne tamhupu, taitam lingpalan hatüo ngewante, mongmeinang. Hüyangpoi, jamshe shingyahlak, taowa, yonge, mikem speaker, yonge, mi kahtoknyu, mi manpalan ki yeje yangpu hanghe, shing ok, hanghepa Khrista me pumei, hatüo ngoh, hatüo shokono ngaoyange, phapu minute mong me tüo shonne nganglak, hüyange hatüo kaiye, ülam japong shingyahlak jingne, yoppe, moilan-e yoppe shot kei-o she hatüo inang. Üno Kahwang ngao ja, la ipu nyu ipu te tao paolak jingne hatüo inang. Galatia chapter 5, verses 1 to 6, hatüo me hatüo ja nge ngohnang. The Galatia chapter 5, verses 1 to 6. Pumei jingne Khrista-e teman lanne tam. Tüokhei mongjonge yongtüoh, hüyange nyi she ra peitep me tapai. Laiya, tao Paul-e numante inang. Numan-e shokhappu, shokhap ma-a, shaaji numan jingne Khrista wongpong ne yeje. Hüyange shokhappalan lili te, iye ngaokhüm wanglam üshei jolak. Iye pheishi, shiyange ngohnang she taowe, nyi she saki phanang. Numan khongkümpu-e tenge tamlak, numan ngaokhüm-e tenge tamlak jingne, ngangpalan, Khrista mepu yanne ngohnang. Shüpshe mepu numan yeye ngohnang. Hangjingne, ütinglakpu-e, yaha kaiye teman-e khakshupupa jingne, mongham tannang. Hangjingne Khrista Jesu phei, shepe shapu me, shokhappu-e, yekhüppu hanghe-o yenang. Hüpoi kenpu kaiye, ütinglakpu-e toi lingnang. Hüpoi kenpu kaiye, ütinglakpu-e toi lingnang. Hatüo Kahwang ngao. Hami lai ipu nyu-e, ipu me. Pumei jingne numan nyik, hüyange hatüo pumei-a, numan-e linghupu, mei mongpu lam me tajon. Hüyangpoi kenpu-e, jai ja phei, teisap sha ngohya. Hüyange nange nang yupi te, nang kih-e kenya, shepu hatüo ngao ngenang. Teman-e Kahwang ngao, hatüo Jesu Khrista peipu, hatüo pungao, hatüo te leiwante, pumei, hatüo pumei-a, yonge kahta lili-e, Konyak-a ünyei ne, shangyahpu, wi taipu, hatüopa lakpupa shingnangki. Hüyangpoi tao topu, pumei hanghe shi, individually, meiye pongtüo yahpu yejipe, aiwen me, jinge pane yahpu jingne, tholam ne mengpu ya, tao jingne ngohpu ya she jaja me yonge, hatüo ütingpa pumei, teman üpong yetao okpu, mapu hipak lepe teman ngenang. Tüokhei tenap, tia teman hatüo me, Jubilee mongpu kih-e, üno teman tenyihpu Jubilee-a, Khrista me pumei, Khrista me lanne tampu, liberty in Christ, hatüo teman-e tenyihpu Jubilee me hatüo ngao, teman hatüo slogan phei, hatüo phei teman-e Kahwang müktishiwa teman hatüo Jubilee mo tepnang. Ünyei ne hatüo yonge lupu ngao. Pungao jane, üno ipu khei she yahpu yejipe, teman mong me lu yahlak jingne hatüo inang. What is liberty? What is pumei? Ma lanne tampu, ishima pumei taopu. Hatüo te leiwante, dictionary yekhao te leiwante, short me hatüo inang. The quality or the state of being free. Hango yepokpe, aohe-o, hüke ta she yepe freedom, lanne tampu, ngohpu ki ngohpu hatüo ja ki ngenang. The power to do as one please. Hanghe taowe linghu, hanghe kahta ja linghu yahpei, hatüo khongkümpu, yoi teipu ki ling oklak, hatüo ta, pumei shima freedom, hatüo kahtoknyu dictionary me hatüo ngenang. Freedom from physical restraint. Shima freedom from any control. Hatüo kih-e, physically, teo aohe-o yepokpu, politically she-o ya, physically, hatüo kih-e. Freedom me, yoiye taipu kih-e, ngaokeng ngaokhüm me, hatüo ta, hatüo meiyange. Hatüo tikyange, kahta-e, control ne meng angpu hatüopa yejipe. Bumei, hatüo yaphan lanne tampu freedom ja ngoh. Tüo jingne, Paul-e, hatüo yoiye linghupu ki linglak, yoi hanghe linglak jingne tai, hatüo linglak tao ipu jingne, Paul-e, Galatia üpong 1, üleng 13 me ngepu-a. Bumei jingne numan nyik, hüpoi tüopa bumei, numan meiye linghupupa ke linglak jingne, hei ta jon, shepu teman hatüo ngenang. Hangne freedom ma freedom. Hüyangpoi Paul-e-a, hatüo me Kahwang ngao-e-a, meiye linghupu kih-e, meiye taipu kih-e, yoiye taipu kih-e, meiye lingpu kih-e, hatüo ta jon, shepu-a no controlling ja, teman te hatüo ja ngenang. Okay. Khrista me bumei, liberty in Christ. Hatüowa jupuli limi me topic ne jonnang. What is liberty? Freedom ma hanghe shi? Ishikema bumei hanghe shi? Khrista me bumei tao iwante, English ngao hipak iwang me jata ya. Deeper understanding of wisdom and the plan of God for salvation. Deeper understanding. Shelu she, üpong shetao she, Kahwange, kahtanyuwa yinyilak jingne timpu taitam, hatüo üpong tao okpu te bumei shepu ngohnang, hatüo kih-e ngenang. Hüyange hatüo bumei, hatüowa freedom, kahtoknyu hatüo ünu mepu, sinful nature, ünu ükappu, hatüo mepu lanne tampu, hatüo mepu tangai taopu, she i-oklak. Tüokhei Kahwang shüpshe, Kahwange jutei, Kahwange temante kenpu, hatüo yinyepu taitam lamnyu, meiye shing okpu te, bumei, Khrista me, lanne tampu taopu she hatüo te inang. Understanding the true value of life in Christ. Understanding the true value of life in Christ. Khrista me, ütingpa üyin hanghe shi, hatüo shing okpu. Teman yaphan te leiwante, teman hatüo üyin, life, hatüo physical sha jang ipu, Konyak hatüo me ngohpu ya she leinang tao, kemi kam peilak. Hüyange hatüo kihpu yaphan me, teman ngohpu ya she lei. Hüyangpoi, Bible me, hatüo ipu-a, true value of life in Christ. Khrista yahpu kaiye, üyin-a hanghe, hatüo meiye, üpong taowe shing yahpu te, hatüo Khrista me bumei, hatüo inang shinang. Hüyange hatüo physical, spiritual, monyi aspect me hatüo tainang. Biblical concept of bumei or liberty. Hatüo te leiwante, short short me tainang. Old Testament concept of liberty. Isema freedom. Hatüo te leiwante, Israellan, Israel jateli, hatüo me Egyptian bondage me ngohpu teman moilan-e shingnang. Hatüo shangta ngaipu political freedom. Iman-a politically, physically, shaoshi ngohpu, hatüo tangai tampu, hatüo teman ngenang, teman moilan-e shingnang. Egyptian, Egypt kahtok me, raya phan me ngohpu, Mosa, woiye peiyange taipu hatüowa political freedom jane, teman hatüo phapu ngenang. Hüyangpoi, Kahwange taitam ja temyangki. Hatüo political freedom, hatüowa halan me lakpu nema, hango iman, Mosa liyange Kahwange, hatüo Israel jingne, kahtanyuwa jingne, timpu taitam ma, mongte yonglak. Tüo jingne political freedom ja, iman tangai yah peiyange, iman independent hatüo ükhong ja ne mengyange, mi jat phang me ngohpu yah ngaiyange, imante spiritual freedom, hatüo phalak jingne, Kahwange toilingpu ngenang. Yah ngaiyange halan me angpu yeje, hüyangpoi Kahwange, Mosa kaiye ngaokhüm phayangki. Ten Commandments, the law of the Moses, hatüowa imante spiritual freedom, yaha yikhao yo, lan tampu taolak jingne, hatüo ngaokhüm teman-e phapu ngenang. Kahwange physical freedom, bumei sha jingne yejepe. Yaha yikhao-o, hatüo meiye paoyange iman bumei ne menglak. Both spiritual, physical hatüo monyi sheilak jingne, imante ngaokhüm guideline phapu teman-e ngenang. Hüyange hatüo te, teman-e Mosa ngaokhüm Mosa ngaokhüm she, hatüo te inang. People call as Law of Moses. Hüyangpoi hatüo ngaokhüm ma, politically, physically, Egypt yak mepu yanne tamyange, iman lanne tampu, toloimei tampu phapu ngenang. Halan yejipe, yaha-o, iman-a spiritual yikhao mo, imante lan tampu phalak jingne, Mosa ngaokhüm imante phayangki. Hüyange imante hatüo jolak jingne iyangki. Hüyange hatüo ngaokhüm jonpu kaiye, salvation by good work, obedient to the laws. Yinyepu-a, numan-e üyin taopu-a, hatüo toimei lingpu kaiye, üno Mosa ngaokhüm khakshu jonpu kaiye, numan-e hatüo yinyepu taolak. Tüokhei ngaokeng, ya ngaiyange ke angpu yeji, hüyangpoi ngaokhüm ja phayangki. Hatüowa tüo ngaokhüm khakshu jonyange chingnyoipu kaiye, numan-e ütingpa üyin eternity hatüo taolak jai-o, numante hatüo phanang ja she, hatüo iyangki. Hüyangpoi, but the law of Moses become the bondage, the yoke of slavery for the Israelites. Hatüo Israellan jingne, hatüo hangki jane meng ma, hatüo kao ngao-a hangki jane ngoh. Ünyei ne teman-e, hatüo lai iwante, Galatia lai Paul-e, Galatia pumeinok te ipu me, so yekhüppu, ei khüppu, hatüo ngao ngenang. Circumcision is one of the important law. Hatüo jane ngohyangki. So khüppu, hatüowa theological symbol. Circumcision is a theological symbol for Israelites. Hangne, hatüo so khüppu, yewaopu ke ja ya, shingpalan shingnang, yeshingpalan yeshinglak. Hatüo so khüppu-a phaosang, Kahwang kahta she sign ne so khüppu jeng inang. Israel jat li, netan naha, hatüo khongkümpu-a so khüplak. That means, hatüowa Kahwange shingpu, Kahwang kahta she phaosang ne tippu, hatüo ngohnang. Hüyange theological symbol, Kahwang ompu, Kahwang jat, jane hatüo jonpu teman ngenang. Hüyange hatüo ngaokhüm, hatüo ngaokeng-a, yinyepu lamnyu te peilak jingne, phaosang jane, hatüo important ne jonyangki. Hüyange hatüowa spiritual freedom jingne phapu ngohyangki. Hüyangpoi, hatüowa yonge, Israel yaphan te leiwante, pawe misinterpret ne menge, jon taiya hangki ne meng ngenang. Circumcision was neither physical operation nor a ceremonial rite, but a theological symbol. Hatüo jane jonpu ngenang. Imante, hatüowa yonge Kahwang phei jengpu, Kahwang kahta ne hatüo ipu, hatüo ngenang. Hüyange hatüo yahlak, hatüo circumcision kaiye, üno ngaokhüm te, khakshu jonpu kaiye, hatüo nying me yahpu kaiye, hatüo yinyepu taolak she Israellan te, hatüo phapu teman-e ngenang. Tüo jingne, Jesu Khrista peiyange, kahtoknyu me konnyüowante, üno lampulan-e konnyüowante, Jehudi woipalan-e iman slogan ja hanghipu shi. Acts chapter 15, verse 1 and 5, or we call as a Council of Jerusalem. Hatüo Jerusalem me, hatüo Jesu Khrista peiye nyüopu jeng, Jesu ipu pumei jeng, hatüo iwante iman hanghipu shi. Unless you are circumcised and keep the law of Moses, you cannot be saved. Hatüo ngaoyangki. Iman slogan jane hatüo jonyangki. Jehudi woipalan hangkipu shi, Jesu te ütinglakpalan, Jesu woite woipalan ngaiwante, numan-e so yekhüppu ne meng ma, üne-o Mosa ngaokeng khakshu-e, Mosa ngaokeng kih-e yejonpu, yekempu ne meng ma, yinyepu yetaolak ja sheyangki. Hatüo jingne, iman moppu teman-e hatüo ngenang. Tüokhei Mosa ngaokhüm kaiye, yinyepu yepha ok, misinterpret ne menge, kahta te ünyei ünyei paoyange, hatüopa iyange taipu jingne. Tüo halei ma, hatüo shangshih ne meng tampu jingne, hangki yi ne mengpu, phapu teman-e ngenang. Tüokhei, the Old Testament religion is a religion of law. Old Testament me, Kahwange ya meipu ne phashipu, Kahwange ya ngaokhüm ma yonge, shupu ne phashipu, hüyangpoi hatüo paowe nyüowe, ngaokeng yongwane jonpu jingne, the religion is a religion of law. Old Testament, hipangpu hatüo mengpu wanglam ma, Israellan-e jonpu-a, hatüo Ngaokeng, ngaokhüm wanglam, mengpu wanglam ja ne mengyange, kahtalan spiritual freedom jingne shinyüopu teman-e ngenang. Tüo jingne Paul-e iyangki Galatia üpong 5 leng 4 me. Tao ülao ma ngohnang hüyangpoi Galatia me base mengnang. Numan ngaokhüm kaiye, tenge tamlak jingne, ngangpalan Khrista mepu yanne ngohnang. Hüyange Khrista shüpshe mepu numan yeyang ngohnang. Hatüo inang. Alienated from Christ and fallen away from grace. Hatüo shüpshe mepu numan yante ngohnangki. Tüokhei hatüo, hükepu, ngaokeng ngaokhüm yong meipu, freedom, physical freedom phei, spiritual freedom ne, ütingpa üyin taolak jingne, physical life, spiritual life mo nyi jingne, ngaokhüm pha shipu te, hatüo misinterpret menge, paowe jonyange, hatüo ngaipu jingne, Jesu Khrista, kahtoknyu te peipu teman moilan-e shingnang. Hüyange, New Testament concept te leiwante, liberty becomes an important theological concept in describing salvation in Christ. The liberty is an important topic, the theological topic or theological concept in describing salvation in Christ. Hatüo ngohnang. Tüokhei New Testament, teman-e jomtu hatüo pumei, Khrista me pumei-a, hatüowa, yinyepu taolak lamnyu jingne important. Yonge, hatüo toinyu üyong, Kahwang ngao üyong ngohnang. Luke chapter 4, verse 18. Luke chapter 4, verse 18. Tüote leiwante, Jesu Khrista peipu, hatüo manifesto of Christ, Jesus manifesto she inang. Hatüo ken me, Jesu peipu-a, hangne peipu. Hatüo te leiwante, number ja me, toihalante pungao ümei nyüolak jingne. Toiha meaning, yaha me toinan-e, üpong yetao ngohpu jingne. Hatüolan-e, hüyangpoi teman-e, literally teman-e yahyange, Christian wanglam me toihalan jingya. Sheo hatüo jon taipu teman-e, kene ken me üno paopu, üno hatüo yaphan me thaolam peiwante, hatüo keo ngepu. Hüyangpoi, toihalante pungao mei, ponge tamlak, nyüowe tamlak jingne. Yaha me toiye, pong yetaope, pumei yaphan yetaopalante ipu ngohnang. Number nyi shepa me, kamnok mepu, kamnok me, sha ngohpalan, hatüo lanne tamlak jingne. Ünu lungsa, kamnok me angpu kih-e, kahtalan, hatüo ünu me, angpalan, hatüo lan tamlak. Ünu ngaokenge küppalan, ngaokhüm me, tight ne mengyange, freedom yetaopalan, hatüo te ütingpa lanne tampu phalak jingne. Number lüm me, mingmaopalan, nge tamlak jingne. Phariseelan, Jehudi woipalan, hatüo ütingpa yaha mük ye-epok, tüo jingne, tüolante mük ep tamlak. Tüo hipak, jangpu jing hatüo ye, hüyangpoi mapu example ngohnang. Jehudilan-e complain pha hatüo iwante Jesuwe, jane ipu me, mapu Jehudilan-e mük ep tampu woipalante hatüo, teman-e ngenang. Tüolan lanne tamlak jingne. Üno shaoshi yaliye, angpalan. Shaoshi yaliye, oppress ne menge, captive ne menge, kahtalan ngaokeng kaiye, angpalan tüolan, shaoshi yali ngohpalan, tüolante freedom phalak jingne, Jesu peipu teman-e ngenang. Hüyange Youngwanpa, yoi kahtalan yelak, hatüo pong taowe tamlak jingne, jaoshiye Jesu Khrista peipu, hatüo teman-e ngenang. Tüokhei, Khrista me pumei, hatüo yeshingpu ne meng ma, Jesu Khrista me üyin, ishima yinyepu üponge yetaolak. Yinyepu jeng-a, hatüo Jesu peipu, pumei yaphan yeshingpu ne meng ma, üpong yetaolak. Christianity is freedom, not a bondage. Jesu Khrista teman lanne tamtepu. John chapter, pungao mei, Saint John chapter 8, verse 31 to 36. Christianity-a freedom, not a bondage. Shangshi, toi taiye tüo ngohpu mepu lanne tamyang teman-a freedom ngohnang. Shangshi yeje, ngaokhüm me yeje yangpoi, teman-e hatüo Khrista lanne tampu, hatüo me mongjong yongpulan jingne, pumeinok shangshi-a, pumeinok toi-a shangshi yeje, mission toi linglak-a shangshi yeje, hüyangpoi tüolan jingne freedom ja ngohnang, honglipu ja ngohnang. Tüopa lam me, Jesu Khrista ngaopu hatüo ngenang. Tüokhei Jesu peipu, hatüowa, Christ is reformer and the liberator from the religion of law to the religion of grace. Jesu Khrista wanglam me, iye ngaokeng wanglam me küppe ngohpu, hatüo wanglam mepu freedom pha tamlak jingne, sapshi hao tamlak jingne, sapshi kaiye yinyepu taolak tüo jingne peipu ngohnang. He liberated us by obedience, even to die on the cross. He bears all our yoke of law, fairness on the cross. Teman nyampu, teman monga taipu, teman naleine iye tangpem te ongyange, hatüo ünu khongkümpu, teman yokshangpu i yah teyangki. Hüyange iyange yipu kaiye, üyin monghüm ja teman te phapu, hatüo inang. Tüokhei, Paul-e hatüo inang. If you add anything to Christ, you lose Christ. Teman tipu-a, ülam ja noi, Khrista nyüopu, Khrista ngaokeng te, Khrista te, ülam ja noi paolak jingne ngangpu ne meng ma, numan-e Khrista mu yannangpu, hatüo inang. Salvation is in Christ alone, by grace alone, through faith alone. Hatüo phayang ngohnang. Salvation-a, üyin taolak-a Khrista kaiye, Isa kaiye, üne-o i mepu sapshi kaiye, hüyange ütinglakpu kaiye. Teman Old Testament me ngaokeng ngaokhüm, obedient to the law, hatüo ngepu. Hüyangpoi shapa, Jesu Khrista kaiye, Isa me sapshi kaiye, üne-o ite ütinglakpu kaiye. Teman hatüo yaphan me teman te phapu nang. Tüokhei yinyepu-a, teman-e sapshi kaiye, Jesu Khrista peipu kaiye, ite ütinglakpu kaiye, teman jingne lamnyu pha tamnang. Ngaokeng ngaokhüm, hangki yi ne ngohpu, hatüo jingne Jesu peipu ngohnang. Hüyangpoi, tao doubt, tao mong apu, tenyih nganyihpu, hatüo Kohima lan hangke ngohyape, hüyangpoi, Kohima, Dimapur, Konyak-a same. Numan-e hatüo me hanghe ling, teman-e hatüo copy nang, Mon me. Teman pumeinok-a hatüo jonnang. Old Testament hipak ma, lentepu hipak ma, ngaokhüm meilak jingne, linglak jingne phapu ngaokhüm me, kepyange, hatüo bondage, hatüo hangki yi me, hatüo me shayange ngohpu. Tenyih-a yaha jen. Hüyangpoi, tenyih pumeinok te kemwante, pumeinok Konyak kahtok te kemwante, hatüo yaha ngao, prayer center, Kahwange hatüo ipu ja, hatüo pu ja sheyange, Old Testament mepu phei shemeng she no, foundation me ngohpu ya she, üpong yetaopu hipak hi mo hatüo mongshangpu ja ngohnang. Tüokhei teman te freedom phapu-a, Jesu Khrista peipu-e, freedom pha shipu. Hüyangpoi, hatüo yaha, hatüo itao, hatüo tai, fasting, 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 leppu ja me. Hatüo punishment ne, ngaokeng ja ne jonyange. 40 days, 7 days me wangpu, 3 days, 7 days, 14, 40, 70. Hatüo ngaokhüm, Mosa ngaokhüm phei shewanpu üno. Kahtalan te hatüo impose mengpu ya she. Pumeinoklan te leiwante, yonge mongshangpu, hatüo ngenang. Ngaokenge, kangpu kaiye yeje, hüyangpoi sapshi kaiye teman-e, pumei yaphan Khrista teman te hao tampu, hatüopu hipak hipak me, tao mepu lene taipu ya she, hüke mongshangpu ja ngohnang. Hatüo, lai ipu nyu ipu me. Pumei-a numan meiye mongpu kih-e ta jon. Numan te pumei jingne numan nyik tepu, pumei-a tao tepu, Jubilee ngoipu kei. Hüyangpoi Bible-e teman te warning ne mengpu-a, numan-e hatüowa meiye mongpu kih-e, tao lam me jonpu kih-e ta jon. Hüpoi, kenpu phei, jai ja shao tai shantüoh, shepu hatüo ngao ngenang. Jai ja tai shao shantüoh. Kange yeje, force me yeje, hüyangpoi tai shao shanpu kaiye, Jesu Khrista peipu pumei-a ütah te ngai tamtüoh, shepu. Khrista pumei yaphan taopu me, the word, hatüo key word, tiya teman lipu me, kenpu, hüyange sapshi hatüo ngenang. Fasting yeje, yejekema ülao, yakelingpu tawaiye, jampa hatüo ipu yeje. Hüyangpoi kenpu-e, Khrista me pumei, hatüo ngoh me spiritual life-o, physical life-o, nangte freedom ja phanang ya. Teman, tao hongyu, KBC me tao ngaoyang. Lilak te nyampu jingne, Khrista pumeinok me teman ompu. Physical freedom. Toilangpu, shangya ngohpu, witai ngohpu, tüopa lakpu, halan te teman-e monghümpu yange shi. Topu hatüo eternity, yinyepu Jesu mepu hangke taolak, hatüo ken pong-a, teman mong teman ongpu ya she jaja me, mongshang taipu, hatüo inang. Tüokhei, hatüo, Mosa ngaokhüm, Mosa ngaokeng, hatüo kaiye. Paowe, pene hatüo interpret ne mengpu kih-e. Tenyihpu jen me, hatüo lam lam me yoppu-e, lam lam ipu-e. Paoyange no misinterpret ne mengyange, hatüowa lungsa sayange, teman ütingpa yinyepu yetao pha ma, shepu mongshang ngao, hatüo inang. Pumei jingne numan nyik, mongjong yong tüoh, nyi she hatüo ra pai te me ta pai. Hatüo i shipu te, teman-e nyi jai ülang te yiyange, lili pipi, lili pipu, tüoken me, teman Christianlan, teman Konyak hatüo ken me ngohpu, mongshang taipu ngao inang. 1 Corinthians chapter 14, verse 20 me hanghepu shi. Jutai me naha kih-e tanang. Jutai me lungmei, shema pumei ne mengtüoh. Nang jutai, menyih ongnyih taipupa yejipe shapa, Jesu Khrista pongtüoh tepu, Jubilee ngoi tepu, 50 years kem pei tepu, Jesu meipu shing tepu, Kahwang hatüo yang shing tepu, tüokhei naha kih-e tanang. Yuyu ongonge, ipu ipu lili te ütinglak-e yejipe, mongjonge, Khrista pumei me tikya shepu ngao, hatüo inang. Jesu-e, hatüo pumei ngaolan yah peiyange, iye, halan me ngaowe, yejipe, iye yong mei nyüopu. The doctrine of New Testament. Hatüowa Jesu-e nyüopu-a, Matthew chapter 5, üno chapter 5 mepu chapter 7, hatüo nyi pa te leiwante, kahtang me konnyüopu shingenang. Hüyangpoi Jesu-e i peipu, hatüo pungao yaphan, pumei yaphan, i yah peipu pungao mei hatüo ngohnang. Iyangki, numan-e, mikna lei ne mik, phana lei ne ma i jayangki, hüyangpoi, taowe inang, wipa te kenya. Phu ta ha, shepu khei. Hatüo phu halak te, iye yemong, iye yah peipu pumei ngaolan hatüo. Tilak, kahta phei tilak, kahta phei mongshih ngailak, hatüo kahta phei yaklilak hatüopa tai. Hüyangpoi Jesu ipu, taowe numan te nang, mongshih noi ta ngai, shepu khei. Hipak yenang we laiphong lainang, hüyangpoi, Matthew chapter 5 mepu chapter 7 mong me hatüo ngelak. Üno, numan mongshih ngaipu ne meng ma, ünu om tepu, mongshih noi ta ngai shenang. Yaklilakpa angtüoh. Hüyangpoi mongshih noi ta ngai shepu. Taowa, Jesu-e i yah peipu pumei, hatüo ngohnang. Toi yahlak, noksa yahlak, hatüo jang numan inang ka. Isi kema phung ngampu kaiye, noksa yahlak, yahlak inang ka. Jesu ipu-a, taowe numan te inang. Jutai me nehoi, numan-e hatüo kihpu jutai ta tai. Tao mong phei ta lei. Tao jutai phei ta lei shenang. Jesu hatüo yongwanpu ngao ngohnang hüyangpoi, ütingpa pumei, i hatüo phalak jingne ngangpu. Yupi te kalak tai, hüyangpoi wipalante, imante, üno shangpongpalante, nang numan-e jamtüoh, iman jingne yoptüoh shenang. Yupilante hei kalak, wipalante nulak, numan hatüo i ngohyangki. Hüyangpoi tao inang, yupi te kalakpa tai, hüpoi wipalante kenya. Shangpu ne tampalan jingne yoptüoh, hatüo ngao. Jesu hatüo pungei. Jesu phapu pumei ngaolan hatüo ne meng shipu, hüyangpoi teman hipak leppi-e. Tao üpong yetaope, üno mopta, mopta hatüo ngenang. Tüokhei, teman Khrista me pumei, hatüowa, yonge lupu ngao ja ngohnang. Hüyange hatüo meiye tikke jon okpu ne meng ma, teman ütingpa me. Hatüo kahtoknyu me sa yeji, hüyangpoi liye, hatüo kahtoknyu tao üyin taiyapoi, yelipu nyoi me teman yaha ngohlak. Hatüo assurance phei Jesu Khrista peipu ngohnang. Tüokhei pumei yaphan me ngohpu teman te ipu-a, quotation ja, Haggai training, hatüo me phapu iman theme ja ngohnang. Live a life as if you are going to die tomorrow, and plan as if you are going to live forever. Spiritual pheipu kahta, yaha me wang ngoipu kahta, Khrista me pumei ngohpu kahtalan-a, Hatüo kih-e. Nange, nganyih li ne ok. Taowa aoshingpu nganyih li ne ok shepu yaphan me ngohtüoh. Hüyangpoi taitam ma. Jente yelilak, yelipe kahtoknyu ngohlak kih-e, plan-a timtüoh she nangpu. Teman-a, leppu ja me, ngaiwang chuti taolak, ngaiwang retire ne menglak, she ipu te nohei, toi mengpalan kei no, leppu ja me. Hatüo hipak me hüke jelak she ipalan. Hüyangpoi, Kahwang ngao hatüo temante spiritual kahtalan tepa. Nganyih li ne ok she ngoh kema, moilan phei chingmei ngohlak. Moilan te ümeng yenangpe, chingmei wangmei, hatüo ngohlak. Tao nganap lilak shing shipang. Kahta ütam ma, nganap lilak shingpu meng kema, kahta ütam ma yo toi meng te yo ngoh hahpu ja. Hüyangpoi kahta ütam ma, lilak khei kahtoknyu taolak khei taowa nganyih she. Chingyang te kem me, aipa yukhoi hatüo shimpa aiha phei, shimnyu aiha phei, salam taiyayange, ümeng ngohpu, ümeng jan, mongmei me ngoh hahpe, nganap lilak shing shipang. Tüo jingne, taowa nganyih li ne ok, shepu yaphan me numan, Khrista pumei tüopalan tüopa phei nyoitüoh shepu ngenang. Hükepu ne meng ma, moilan phei jao she-e, kenpu phei, üno mongmei phei ngohlak. Hüyangpoi, numan-e nganyih li ne ok she, salam yahyange, kahta te ümeng yenangpe, kahta phei chingmei ngoh, ngoh ta ngoh shepu yang. Kahtoknyu me nange, yelilak kih-e taitam tem yang ngoh tüo ja. Lipu nap, nganyih li ne ok shepu hipak me lipu ma, ütingting mongmei she lilak khei. Hüyangpoi nang hanghe tim ne tai, kahtoknyu me hatüo taitam me timtüoh shepu, hatüo ngenang. Taowa yonge, taowa ünyei lengpu, hüyange hatüo favorite, hatüo ngohnang. Hatüo hüyangpoi kahtoknyu kahta ne menge, tüoken yokpu mao, teman ngenang. Hatüo ngohnang. Tüokhei teman tepu-a, jente, nganyih li ne ok shepu phei, chingmei wangmei phei, jao shepu phei, wangngoipu phei, shimpa aihalan phei, kahtalan phei, hüke ngohtüoh. Hüyangpoi, taitam ma yelilak kih-e, jente ngohlak kih-e, lingtüoh, ngohtüoh, moktüoh, lingtüoh, aope taiya phei, mongmei she tailak, wangdang jing ngohlak, hatüo jeng inang. Tüokhei, teman hatüo, tenyih, hatüo pumeinok. Teman hatüo yajing. Pumei yaphan, üjingpa tüoyange, ütang me mop mop she, üjingpa yemongpe teman tholam ne mengpu, hatüo yaphan teman ngenang. Konyak, Kohima me nyoipu Konyak Christianlan. Mi te ta lei ha. Mi kona yahlaklan-e yaha. Yeyahlaklan-e ta yaha. Jesu Khrista jeng-a, mongjonge tikpu, tüo Nagalan phei sha wangpeng 14 ngoinang, ngaiwang 15 ngoilak, ES ne mengyange. Kemwante, shepe shapu, teman mongpu, hatüo yong meinangki. Hatüo talan ha. Hüyange Jesu Khrista jeng, menyih teman jone peipu, hatüo yonge, hatüo ching mongyang ngohnangki. Mi yano, hallelujah, praise the Lord, wangyang mo ngohnange. Ngepu ngepu yahnange. Tüokhei, hami tao jami yang. Numan-e hanghe ling, hatüo mon nyikha me copy nang. Tenyih nganyih-a, teaching üla üla, nyüowe leipu üla üla. Menyih yong nyih, yengaipu üla üla, jutai te yepeipu ma ngainang. Taowa confuse meng tamnang. Meimeiye tokyange nakshih, teman. Khrista pumei, yaphan tüoyang phei teman ya. Hatüo meimeiye tokyange nakshih, hatüo te yak yulak ngohnang. Tüokhei, Dimapur Kohima pulan-e, ishikema tüo ülao kenpu. Tizit Namsa üpoi, Naganimor lan-e. Tüolan-e lingpu jingne she chingpalan-e copypu. Hatüo ma ngohnang, tüo kaiye teman ütinglakpu loose ne meng yetailak jingne. Hatüo inang, hüyange, mongshangpu, üno hüke, mengpu yi jeyangpoi, kahtoknyu-e, nyüo leipu üla üla, lam lam ngaipu te, teman yewoilak jingne, teman kentinglak jingne hatüo inang. Tüokhei, teman, nyulom palom, teman individual. Mongjonge ngohpu ne meng ma, teman, tinok noksa te wangyange yeshalak. Teman mongjonge, Jesu Khrista pumei me tikpu ne meng ma, Jesu Khrista nyüopu hatüo pongtaopu ne meng ma, teman hatüo, teman noksa me, teman ngohpu pumei nok me, teman society-a, Jesu Khrista woipu ngohlak. Tüokhei Kahwang shao numan-e shingnang. Kahwang shingpu noksa hangke ngohnangki. Kahwang te yoppe khümpu yenangpe ngohpu hayim nayimlan-a hangke tainangki. Man moilan-e shingnang. Tüo jingne Kahwang ta anga. Hüyange Bible hatüo inang. Moiman-a no phalak. Sheng me, table me, nang sheng mepu, Kahwang mong yemei kema yah yilak jai-o she inang. Üjing-a yaphan je tüo kema otanang. Hüyangpoi Kahwang hatüo sheang ya yinang ja. Kahwang hatüo inang. Tüokhei Kahwang te, kahtoknyu ngohwante üküm te ngoiye, Kahwang me yajing monge, üno pumei Jesuwe nyüopu hatüo yinyepu ütingpa lamnyu meiye pongtaowe teman chingnyoilak jingne hatüo inang. Nganap speaker, üjai üno ngaolak hüyangpoi taowe tia hatüo melaknang, teman hatüo moiman, kahtoknyu me sa yejipe, üyin, aope hatüo kahtoknyu tüolak kei, tüo mo üyin, üküm yenangpu üyin tüolak jingne, wupalan-e wupa shinne, lungmeilan-e lungmei shinne, naha naha shinne, teman yongpu nyoi Jesu Khrista meinang ja she ngaolan phayang phei, tüo jingne shangnyak yang phei, tüo jing, tüome yaphan yange chingnyu yang phei, hatüolan teman yepope üno Jubilee phei mo, shemei she shemong she taiyange, yoi noksa me yoi üyin me, Kahwang Jesu Khrista meipu jeng saki pha, tüophei yelakpe chingnyu ye, kahtoknyu mih phei weiye okke shange, philangpu Jesu Khrista müktishiwa tampu üyin japong, hüyange hatüo pumeinok ne meng hao she, hatüo ngao itamnang, jaipalan-e she te Kahwang moiman.